Iwekked-d umaray amezwaru ukabar le FFS Mass Ḥmed Biṭaṭac ass n ttlata 5 unbir 2013 deg At Yeḥya i temnaḍt n Ɛin Lḥemmam neɣ Micli, akken akabar-ines yesɛa abrid yettabaɛ neɣ l'agenda i s-d-iseṭṭer le congrès-ines iɛeddan deg unebdu 2013. Iɛawed-d iwekked-d akken le FFS ur yessers ara allen-is ɣef tefranin n uselway n tmurt ara d-yilin deg 2014, imi aɣbel-is amezwaru iwelleh-it ar tmurt n Lezzayer, iwumi yebɣa ad tessiweḍ lebni n tdukli n ṛṛay d tsertit neɣ la reconstruction d'un consensus politique, akken d-yeḍra deg umezwaru n unbir 1954 akked deg congrès n la Soummam deg useggas 1956, akken t-id-yenna. Qqaren-aɣ-d akkit iwacu ur tettefrim ara, ur tettefrim ara f les élections présidentielles. Nekkni nesɛa un agenda, neffeɣ-d deg le congrès en tant que direction nationale, on est, c'est-à-dire, aql-aɣ déterminés i wakken l'agenda ad t-nappliquer. Teẓram, neffeɣ-d avec l'université, nejmeɛ les jeunes, les femmes, le mouvement associatif, nruḥ à une conférence économique et sociale, nruḥ à une convention nationale sur l'énergie, nebda-tt le consensus politique, c'est le consensus sur le plus important dossier économique, celui de l'énergie. Ass-agi nkemmel i wakken ad nruḥ à un consensus politique. On ne peut pas régler cette crise de gouvernance avec une simple élection ou bien avec un candidat. Il faut revoir le système de gouvernance. Et pour revoir le système de gouvernance, il faut y aller à l'état de droit, il faut y aller au principe de liberté et des droits de l'homme. On milite pour la stabilité. Lxaṭer ay atmaten, ma yella tamurt n Lezzayer tekcem di ccwal, am akken i neẓra di Maṣer, neɣ di Libya, neɣ di Surya, neɣ di Mali, ad truḥ tmurt-nneɣ. Ma truḥ tmurt-nneɣ, ay atmaten, ur d-iggerru ni le pouvoir, ni l'opposition, ni la société. Uqbel-is, Mass Ɛli Laskri i yettikin i terbaɛt taselwayt n le FFS neɣ le Conseil présidentiel, yewwi-d awal ula d netta ɣef wayen iceɣben akabar-agi. Oui, consensus. Nekkni d imezwura. Asmi d-nenna il faut la réconciliation nationale historique gar agdud azzayri d lmuassasat, c'est clair, c'était très clair, c'est le 8 mai 92, neqbel ad nekcem i lɛunf. Ass-a nxeddem kullec bac ad d-nuɣal i lɛunf. I d-neqqar ayen sɛeddan lɛunf si 92 ɣer dayi, 2001, dima neqqar-it-id, parce que nekkni helken-aneɣ daki la région-ayi 2001. Donc ass-agi, kra s-qqaren le FFS mačči am zik. Le FFS am zik, le FFS ur yebɣi ara lɛunf, le FFS yebɣa kullec ad d-yas. Jamais. Mass Ɛli Laskri d Biṭaṭac wwin-d awal-agi i yiwet n temlilit ilmend usmekti useggas wis 18 ideg yettwanɣa s leɣder imḍebber n le FFS aqdim Meḥyu Mbarek, ad t-irḥem Rebbi. Gma-tneɣ Mbarek Meḥyu, ad s-yeɛfu Rebbi, akken d-nnan watmaten-nneɣ, yettnaḍal bac ad d-yejmeɛ imeɣnasen n FFS idimuqraṭiyen, wid akk izemren ad d-awin lbadil di tmurt-nneɣ, bac ad nekcem di lɛahd ajdid, yecfam. 1,5 million ccahid mmuten s tlelli n tmurt n Lezzayer. 450 martyrs en 63 mmuten s tlelli n tmurt n Lezzayer. Dda Mbarek yemmut s tlelli n tmurt n Lezzayer. Donc c'est le même combat. Le combat de novembre, le combat de 63, le combat de Mbarek Meḥyu, c'est le même combat. Ula d aselway n l'APW n Tizi Uzzu, Mass Ḥusin Harun, akked imḍebber amezwaru n le FFS i lwilaya-agi, Mass Farid Buɛziz, rran-as tajmilt i Mbarek Meḥyu. Mbeɛd timlilit-agi, rzan lketṛa n wid i d-yekkan deg-s ar tmeqbert n taddart n Ṭaqa n At Yeḥya, anda yettwanḍel Mbarek Meḥyu akked mmi-s ɛemmi-s yemmuten yid-s, Farid, akken ad ttreḥmen fell-asen. Deg wemkan, sersen snat tmuqinin ijeǧǧigen f iẓekwan-nsen, akken bedden yiwet n dqiqa n tsusmi ɣef lerwaḥ-nsen d wid yemmuten merra f Lezzayer, f tlelli d tugdut neɣ la démocratie. Il a vécu comme nous tous. Iɛac am nekkni akken ma nella irkel. Il a marqué son époque, il marqué zzman-is. Il a milité pour une cause juste. Yumen s les principes. Yewweḍ-it-id lḥeqq n Sidi Ṛebbi, yemmut. Nekkni ass-agi ilaq ad s-nedɛu, axaṭer d ayagi i yeḥwaǧ ar ɣur-neɣ ass-agi. Yeḥwaǧ ad s-nefk ddeɛwa, ad d-nini a Sidi Ṛebbi gat lǧennet, ncallah. Amin. Ad d-nernu kan ad d-nini, akken t-id-yenna Farid Buɛziz, le FFS yenwa ad yerr tijmilin i yimeɣnasen-ines i yemmuten f tlelli ilmend useggas wis 50 ideg d-innulfa ukabar-agi. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.